الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, дахар дуьйцуш схьадогӀуш дара вай. Мединате Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, схьавеанчу хенахь, иза Мединате схьаваьллачу хенахь, хӀижрат динчу хенахь, Мединатехь долу хӀаваъ, тӀаккха Мединатехь долу хенан хӀоттам, иза бусулба нахана, Меккахь Ӏийна болчарна, царна чӀогӀа хала хилира иза. ТӀаккха вайна хаьа, цхьа меттера хьо дехьа метте Ӏа дехьаваьлчи, цигахь цхьа хан ялале, цхьа хан яллалц, цомгуш хуьлу тайп-тайпана, цамгарш гучудуьйлу цунна, эццехь долчу хӀаваъна, эццехь болчу хенан хӀоттамна иза Ӏаммалц. Иштта хьал хуьлу-кх цунна, эцу хӀуманах и дӀаволлалц. Иштта мухӀажирша чӀогӀа бала хьийгира цигахь. Ӏайшата боху, радияллаху Ӏанхьа, Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, Мединате хьавеанчу хенахь хӀижрат дина, وهي أوبأ أرض الله من الحمى. Уггар чӀогӀа, тӀех чӀогӀа лазар даьржина меттиг яра иза боху. من الحمى. То есть и лазар муьлха дара, дагар хилар нахана, дагар хуьлий, хорш уьхар нахана. فأصاب أصحابه منها بلاء وسقم. ТӀаккха чӀогӀа боккха бала кхечира цаьрга, асхьабашка, Элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, чӀогӀа дукха лазарш йигира царна. وصرف الله تعالى ذلك عن نبيه صلى الله عليه وسلم. Делахь а АллахӀ Дала иза Элчанах дӀахьовзийра и лазар, Элчанна ца кхечира иза, кхиболу сахьабаша чӀогӀа эцу цамгаро лаьцна, дагарш долуш, хорш уьхуш иштта бара уьш. Имам Ахьмада дийцина иштта шен Муснад чохь, Ӏелигара, Ӏелас элира аьлла: لما قدمنا المدينة أصبنا من ثمارها فاجتويناها وأصابنا بها وعك. Ткъа Мединате тхо хьадаьхкинчу хенахь, хӀижрат динчу хенахь, цу Мединан стоьмашах диира оха боху. فاجتويناها. ТӀаккха чӀогӀа, яъни استثقلوها, боху ду иза, хала хилира тхуна иза, цуьнан хӀаваъ, цигахь Ӏар, وأصابنا بها وعك. ТӀаккха иштта эцу Мединатехь тхойна цамгар кхечира тхойна. Дагар и болх хилира тхойна. فاجتوى المهاجرون المدينة. МухӀажирша эцу Мединат тӀебаьхкинчу хенахь чӀогӀа хала хилира царна цигахь Ӏа. ولم يوافق هواؤها أبدانهم. Цигахь долуш долу хӀаваъ, иза церан догӀмашца цхьаьна догӀуш дацара. وجهدوا حتى كانوا ما يصلون إلا وهم قعود. Оццул чӀогӀа хала хилира царна, ламаз дечу хенахь ваха ховшуш ламаз дора цара, то есть оцу лазаро дӀалаьцна. Ӏайшата дуьйцу, Абу Бакр, радияллаху Ӏанху, иза, Билал а, тӀаккха Ӏамир бин Фухайра а, уьш ша чӀогӀа цомгуш хиллера аьлла. ТӀаккха цаьрга хьажа хӀоттийна йолу Ӏайшато, Абу Бакре аьлча, муха хета хьуна аьлча, Абу Бакрс байташкахь жоп дала волавелла иза: كل امرئ مصبح في أهله والموت أدنى من شراك نعله, бохуш. ТӀаккха хӀора адам а шен доьзалгахь Ӏуьйренга даьлла долуш долу валар шена герга а долуша, цунна мачан чимчар гӀала а, бохуш. ТӀаккха иштта Ӏамир бин Фухайре хаьттича а, цо а, масалан, баккъалла а валар ма кхаьчча шега, валар ма Ӏевшина ша, и валар тӀе а кхачале аьлла. ТӀаккха иштта Билала тайп-тайпана тамашийна жоьпаш луш хилла-кх цара. ТӀаккха Ӏайшато аьлла, элча йолуш ша схьаеъча, хӀай Делан элча, إنهم ليهذون وما يعقلون من شدة الحمى. Баккъалла а шаьш хӀун дуьйцу ца хууш, къамел дуьйцу цара. То есть дукха гӀалат буьлуш, дукха чӀогӀа дагаро дӀалаьцна, харц хабарш дуьйцу цара. Вайн гина-кх саг инзаре чӀогӀа дагаро дӀалаьцчи, харц хӀуманаш дийца волло иза. То есть ойла ца хуьлу, ша дуьйцучу хӀуманна ойла ца хуьлу цунна. Цунна коьрта чохь цхьа хӀума хуьлу хьийзаш, я цхьа кхечу агӀор представление хуьлу цунна, чӀогӀа дагар хилча сагана хуьлуш хьал ду иза. Иштта и хӀуманаш дийца буьйлабелла уьш, дукха чӀогӀа дагар долуш, шаьш дуьйцучунна ойла а ца йо цара. Элчано элира: اللهم حبب إلينا المدينة كحبنا مكة أو أشد. Я АллахӀ, Мединатехь Ӏар а, и Мединат тхойна еза ялийта ахь. Макка тхойна езаш ма-хиллара. Кхин а цул чӀогӀа а. وصححها. Я АллахӀ, иштта дарба доссадехьа цигахь боху маьӀна ду. وبارك لنا في صاعها ومدها. ХӀай, я АллахӀ, тхойна эцу Мединатехь долу саӀ, иза меркаш ю иза цу хенахь йолуш йолу, узуш. Масалан, кеманашкахь уьш цунах соӀ, мудд. Мудд иза шина кана хьалаццал хӀума ю, шина куьйга лаццал йолуш йолу хӀума ю. Эцу тхан соӀангахь, муддангахь тхуна беркат дехьа. وانقل حماها فاجعلها بالجحفة. Ялла цунна лазар, эцу Мединатехь долу лазар и нахана хуьлуш долу и дагарш уьш Джухьфа олуш йолчу метте дехьа даккхахь иза аьлла. Иза шахьар хилла, иза юрт хилла, иза йоьхна цхьа а адам Ӏаш доцуш долу, эцу метте аьлла Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, и дехьа даккха. Бухарис дийцина, Ӏабдуллахь бин Ӏумарса, Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, элира аьлла: رأيت كأن امرأة سوداء ثائرة الرأس خرجت من المدينة. Суна гӀайнах гира, тӀаккха цхьа Ӏаьржа зуда, тӀаккха меш йиш дӀас яьржина йолуш, Мединатера ара а яьлла и зуда. ДӀаяхара иза حتى قامت بمهيعة. МахӀяӀа олуш йолу метте дӀаяхара. МахӀяӀа иза Джухьфа олуш йолу меттиг ю, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, доӀа дина йолуш: «Я АллахӀ, Мединатера дагар, и цамгар дӀа а даккхий, эцу метте дехьа даккхахь», аьлла. فأولت أن وباء المدينة نقل إليها. ТӀаккха эцу гӀан ас тидира боху Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, и зуда, и Ӏаьржа зуда Мединатера ара а яьлла, эцу метте дӀаяхар, Мединатера лазар АллахӀ Дала цига дехьа даьккхина хилар. ТӀаккха хӀокху хьадисашкахь вай дийцина долу пайданаш бу. Иза бусулба нахана доӀа дар уггар хьалха, бусулба нахана цхьа лазар кхаьчча, царна дарба доьхуш, иштта церан махкашкахь АллахӀ Дала беркат дар а, царна лазар уьш ларбар а, цаьрга боьссина болу бала а, зе а дӀадаккхар а, иштта и доӀа дар а, иштта Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, билгалонаш, цхьа билгало ю кхузахь, Джухьфа олуш йолу меттиг цу хенахь а дӀатесна хилла иза наха. Эцу меттера хи мелчи стаг, хи ма ца малар боху, إلا أصابته الحمى, лазар цунна кхочуш бай. Иштта цамгар кхаьччарах яра Ӏаиша, радияллаху Ӏанха. ТӀаккха Ӏаиша, радияллаху Ӏанха, имам Бухарис ма дийццара, Бараъс боху, ша чу вахара боху пайхамар, Ӏалайхиссалату, хӀусаме, Ӏаиша чохь йолчу, хӀара АллахӀ Дала хьиджаб фарз елли ду. Иза хьиджаб фарз елли хилла иза, Бараъ чу воьдучу хенахь. Иштта Бараъ а жима хилла. То есть гӀайметта гӀоттаза хилла иза. Иштта Ӏаиша яра цу хенахь жима. Чу велира ша боху, ша цига чу вахара Абу Бакар цу чохь а волуш шен доьзалца. فإذا عائشة ابنته مضطجعة قد أصابتها الحمى. Цуьнан йоӀ Ӏаиша, Абу Бакар йоӀ, иза дӀатевжина яра боху дагаро дӀалаьцна. فرأيت أباها يقبل خدها. Суна гира боху цуьнан дас, то есть Абу Бакро, иштта цуьнан бесне тӀе бат йоккхуш, Ӏаишатан бат йоккхура цо, ола олуш: كيف أنت يا بنية؟ Муха ю хьо, сан жима йоӀ, олуш. Бунайя олу иштта, хьосташ Ӏарбоша иштта олу иза. يا بنتي ца олуш, يا بنية. Муха ю хьо, сан хаза йоӀ? Масалан, нохчийн маттахь муха ю дади йоӀ аьлча, муха дара? Иштта эцу тайпана пайхамар, иштта эцу тайпана Абу Бакро, Ӏаиша хьаста а хьостуш, бат йоккхура цо цунна, и лазар кхаьччу хенахь. ХӀокху хьадисехь билгалдолу вайна, муха пайхамар асхьабашна дукха дезаш хилла шайн бераш, цаьрга лазар кхаьчча муха хьостуш хилла цара. ТӀаккха иштта къинхетаме хила везаш хилар шен доьзалца а, царна лазар хӀума кхаьчча царна уллехь хила везаш хилар а, хӀокхунах пайда оьцу вай. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, доӀа дина хиллера Мадинатан. АллахӀа пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, имам Ахьмада хьа ма дийццара, элира: اللهم إن إبراهيم خليلك وعبدك ونبيك دعاك لأهل مكة. Я АллахӀ, баккъалла ИбрахӀим хьан халил волу, хьан лай волуш волу, хьан пайхамар волуш волу, хьан ваийтина. Цо Макка охӀлан доӀа динера-кх: وأنا محمد عبدك ونبيك ورسولك أدعو لأهل المدينة مثل ما دعاك به إبراهيم لأهل مكة. Я АллахӀ, со Мухьаммад ву-кх, хьан лай ву-кх со, ахь ваийтина пайхамар, элча ву-кх со. Хьоьга доьху-кх ас Мединат охӀланна, ИбрахӀимса Маккахь долчу охӀланна ма-деххара, цо дехнарг доьху-кх оха хьоьга. ندعوك أن تبارك لهم في صاعهم ومدهم وثمارهم. Я АллахӀ, оха доьху-кх хьоьга, Беркат дара ахь церан соӀангахь, церан муддангахь, церан стоьмашкахь а. واجعل ما بها من وباء بخم. Я АллахӀ, эцу Маккахь, اللهم حبب إلينا المدينة كما حببت إلينا مكة. Я АллахӀ, Мединат тхуна дукха еза ялайталахь, тӀаккха Макка тхуна дукха езаш ма-хиллара, Макка ахь тхуна дукха ма еза ялайтара. واجعل ما بها من وباء بخم. Эцу Мединатехь долуш долу лазар, цамгар, иза Хум олуш йолчу метте дехьа даккхалахь иза. Иза и Джухьфатан гена йолчу меттиг ю иза. Мединатний, Маккайна юккъахь йолу меттигашкахь ю иза. اللهم إني قد حرمت ما بين لابتيها كما حرمت على لسان إبراهيم الحرم. Я АллахӀ, тӀаккха хӀокху шин Ӏаьржа, масалан, лаба бохуш ерг ду, Ӏаьржа тӀулгаш долуш, Ӏаьржа хӀуллакх, тӀулгех йолу меттиг. ТӀаккха иштта и тӀулгех йолу меттиг хилла иза, Ӏаьржа тӀулгаш долуш шена гондахь. Эцу шина юккъахь ю Мединат. Эцу шина юккъахь йолуш йолу меттиг ша хьарам йина хьуна бах ИбрахӀимо, хьарам ма яра, то есть цигахь, хӀинца хьарамехь санна цӀий Ӏано ца мега, адам де ца мега, иштта, хьарам йина хьуна ша аьлла. ТӀаккха иштта элчано аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам: اللهم اجعل بالمدينة ضعفي ما جعلت بمكة من البركة. Я АллахӀ, Мединатехь шозза сов беркат яхь ахьа, Маккахь дина долчу беркатал аьлла. ТӀаккха иштта элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, доӀа дина цу Мединатан. Цундела цу Мединатехь беркат цу хенахь хилла иза, хӀинца хӀокху заманахь хьадогӀуш ду иза. Стоьмашкахь цу хенахь дуьйниг дӀа беркат хуьлуш ду цигахь болчу нахана. ТӀаккха иштта адамаша чӀогӀа тевжаш, меттиг ю Мединат. ТӀаккха Мединат дозаллаш чӀогӀа дукха ду, тӀаккха сират юьйцуш вай хьахор ду эцу Мединати дозалла а, элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, маьждиг дозалла а, ша дерриг хьахор ду вай. ХӀокхунах, хӀокху дийцарехь вайна хӀун билгалдолу? И мухӀажирш, оццул дона хало Ӏовшина цара, шайн доьзалш, шайн даьхни, шайн мохк бита а битина Мединате сехьа бовларца. Эцу Мединатехь тӀаьхьа эцу лазаро лаьцна уьш. ХӀунда аьлча вайна хаьа, цхьайолу, масалан, ахь цхьа меттиг Ӏаддайтина, хьо кхечу метте дехьа ваьлчи, эцу местности хьо привыкнуть даллалц, хьо цунах дӀаваллалц, тӀаккха тайп-тайпана лазарш хуьлу хьуна, дагар хуьлу хьуна, кхин хуьлу хьуна, грипповать дерш хуьлу хьуна, тайп-тайпана лазарш хьагучудуьйлу-кх вайн. Иштта и асхьабашна а хилла иза. Цу хенахь Мединат къаьстина и лазарш чӀогӀа дукха долуш меттиг хилла иза. Элчано доӀа далле. Элчано, Ӏалайхиссалам, доӀа динчул тӀаьхьа, цул тӀаьхьа и лазарш, и дагарш, и хӀуманаш, и хорш, и уьш, масалан, и хуьлуш долу и лазарш, гучудуьйлуш долу иза, и Джухьфа олуш долчу метте дехьа даьлла иза, пайхамар доӀанца. Цул тӀаьхьа Мединатехь Ӏаш болу мухӀажиршна пайхамар доӀа динчу хенахь, я АллахӀ, тхайна Макка санна дукха еза ялийталахь аьлчи, уже и меттиг дукха езаш хилла царна, цигахь Ӏар дезаш хилла царна. Вайна хаьа-кх, хьо цхьана махкара дехьа махка ваьлчи, хьо мел чӀогӀа дукха Ӏийчи цигахь, все равно хьан мохк санна дукха ца беза-кх хьуна и меттиг. Дукха а ца еза хьуна иза, хьан меттиг санна. ТӀаккха хьо эцунах дӀаволла инзаре шераш деза хьуна. Эцу махках дӀаволла. Цундела пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, доӀа дина иза. Цундела царна и баккъалла дукха езаш хилла Мединат, Макка санна. Ткъа цу тӀехь кхачам бир бу вай тахана, валхьамдулиллахӀи раббил Ӏаламин.